Allez ! Allez ! Ah, regarde la balle. Eh oh, comment elle peut défendre alors ? Il va falloir être cohérent sur tous les coups de sifflet, hein. Elle est en attitude, hein. Il va falloir mettre de la cohérence. Là-bas, ils sont tous défoncés. Là, il n'y a rien.